Kmal ungil sils el eko er kemiu el rokui, e kom kmal mlo mesaul el mle tune in er a TMC, e ngak a ngklek a Willow Ngirengkoi. Me aika kid a kuk mo meang el chais el kemam a rechad er a TMC a sebecham el otobed er chelecha el sils. Me a kot el meang el chais, a meang el chais er sel Palau National Olympic Committee, e tirka a ultobed a press release er tir el ouchais el uaseng te oltobed a seven athlete scholarship el ngar er sel Olympic Solidarity Program el mo er a rengalek er Belau el mo participate er sel 2024 Paris Olympic Games. Me a kot el ngiluu tia el scholarship a Wilau Ileberang Tarkong, Christian Nicolescu el ngar er a wrestling, Ignacio Belaluk me a Sydney Francisco el ngar er a track and field, Yuri Jose me a Travis Dui Sakurai el ngar er a swimming, me a Stevic Patrice el ngar er a weightlifting. Tirka el recipients er tia el scholarship a mo ngmai aika el scholarship el mo help el financially support er tir me aike el national teams er tir, me aike el teams er tir a ngar er ngii el kirel a training me a planning el kirel tia kid el 2024 Olympic Games. Tirka el athletes me a parents er tir a mla join er sel National Sport Federation, e mla sign a contract el obengkel a PNOC, el pledge a commitment er tir el mo sebechir el focus a training er tir el mo er tia kid el 2024 Olympic el ngar er a Paris. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Ministry of Health and Human Services, e tirka a ouchais el uase te mla lift er sel COVID vaccine requirement el me tmuu er a beluu er Belau. Tiang a mlo effective er se er a April 25, el uase ng mo diak el mandate el olecholt aike kid el COVID-19 vaccine er tir. Olecholt a proof er a COVID-19 vaccine. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a tourism el kid a rechad er a beluu er Belau. E tiang a rechad er a Sina a mla mo start el lmuut el mei er a beluu er Belau after 3 years. So se er a Sabadong el ngii a mle April 29, e ng mla er ngii a 165 el passengers er sel Lanmei Airlines from Macau, China. Tiang a kot el skoki el direct flight er a Belau el from Macau er since er a March er a 2020. Tirka a 40% er tirka kid el mlei a sorir el mo scuba dive, me a Alan Seid, a Mister Alan Seid a uluuchais el uaseng te ng mlo er ngii a telkib el issue le ng se er a pandemic e ng kmal mlo betok a rechad el mlo diak el ngar er a tourism, me ng mlo mekesai a rechad el omekall a ert. Me ng sel lebuk aika tirka kid el chad er a Sina el mei, te mlo osiik er a rebetok el chad el mo sebechir el omekall a ert, me a mo betok el chad el sebechir el ngoititerir tirka kid el chad er a Sina el mle er a beluu er Belau el tourist el mo dive. Tia dirrek el, Mister Seid a dirrek el uluuchais el uaseng sel Palau Pacific Asia Airline a contracted el obengkel sel Trip Easy Tour Agency el ngar er a beluu er a Sina el help er a beluu er Belau el promote er a chelsel a beluu er a Sina. E sel promote er tir, e ng di tir el sebechir el melilt a hotel er a beluu er Belau el tir a sebechir el book, me aike el rokui el tour packages er a beluu er Belau el tir a sorir el participate in. A ta er a meang el chais, a meang el chais from President Surangel Whipps Junior, e ngka a ouchais el uaseng ng ngar er ngii a plans el mo improve a healthcare me a hospital er kid a rechad er Belau. Me a ouchais el uase tia el hospital er kid a tiang a lebilkedecherur a three decades ago, e ng mo temel el mo kired el upgrade er a entire hospital er kid. Dirrek el ngar er ngii a cheldecheduch el osiik er a beches el location er tia el hospital er kid, le hospital er kid er chelechang a even though e ng ngar er a chelsel a beluu er Oreor, el kmal accessible el mo er a rechad, ng di tia el rael el mo er ngii a di one way in and one way out. Me a president er chelechang a mla er ngii sel committee el ngii a rirellii er se er a 2021, el sel Belau National Relocation Committee, el tir a mo osiik a beches el basio, e mo osiik a udoud el mo omekedechor er tia kid el beches el hospital er kid. A hospital er kid er chelecha el taem a ngar er ngii a ikel improvements el ngii a mla mekedmokl er a chelsel. So in terms of Palau's healthcare, e ng mla launch er sel beches el electronic health record system, el ngii a uchul me ng mlo sebeched el obang, mlo sebeched el nguu a mle donation er a rechad er a Australian government. Ng dirrek el ngar er ngii sel beches el telehealth system, el tiang a dengiluu el through a partnership er kid el obengterir a rechad er a Taiwan, me a Siabal, me a New Zealand. Ng dirrek el eke tiang a mle uldimukl er a ikel telehealth medical equipments. Ng dirrek el ngar er ngii a beches el MRI machine, me a ikel intensive care unit, me a portable X-rays er kid el ngar er a hospital, aika dirrek el mle donations er aika el bek el beluu el dirrek el olengeseu er a beluu er a Belau. Ng dirrek el ngar er ngii a cheldecheduch el mesaod er a improve er sel emergency radio communication system el ngar er a Southwest. Dirrek el ngar er ngii el bo losiik a fundings el mo sebechel improve er sei. A dirrek el bebil er a improvements el tir a sorir el meruul er a hospital, a sel tension hospital, water supply, air conditioning, me aika el venture hospital, me a maintenance, overall maintenance er a chelsel hospital. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Ministry of Justice, Bureau of Public Safety. Ng ngar er ngii a beches el director er a Bureau of Public Safety, el ngii a Kerry Levitre. Ngkang a beches el director e mla er ngii a anonymous el source er kemam el mlo sebechel el meskemam a resume er a ngkaikid el beches el director, me ngkang a ngiluu a Bachelor of Science er ngii in Business Management, er sel domekedong er ngii el uase Almira University. E dirrek el ngar er ngii a kmal extensive background er ngii el ngar er a law enforcement me a cyber security. A bebil er aika el ngar er a tia el law enforcement background er ngii, e ngka a ngilai a courses er ngii er a military police investigator supervisor course. Ng dirrek el mle attend er sel explosive detector canine dog handler course. Ng dirrek el mle attend er a chemical, biological, radiological, nuclear defense leaders course. Ngka a dirrek el ngiluu a course er a US Army Criminal Investigation Command Custodial Agent, Military Police, Site Security Course. Ngka a dirrek el ngiluu a training er a US Army Ground Force Security, me a dirrek el mle attend er sel Air Base Ground Defense Course. Ngka a dirrek el kmal klou a extensive el experience er ngii me a certification er ngii er a cyber security. Me ngkang, according to his resume, ngka a certified el ethical, ngiluu sel certified ethical hacker course, Cisco Certified Network Associate, Contracting Officer Representative course, me a Standardized Communication Security Custodian. According el mo er tia el resume er ngka el beches el director er a Bureau of Public Safety, e ngkang a ulureor er sel Taylor's International Services, el mle Security and Counter-Terrorism Consultant er a Fort McCoy. E tiang a mle include er a ngkang a mle conduct a canine physical security protocols, mle verify process background security checks for military installation access. E dirrek el ngkang a, according to tia el resume er ngii, e ngkang a mle GS 13 er a United States Army, el mle supervisor er a Customer Service and Support Division in Germany. Ngka dirrek el mle supervisor Network Support Division, dirrek el mle GS 13 er a Germany under the United States Army. E dirrek el mle GS 11 el supervisor Information Technology er a Support Division in Washington. Ngka el beches el director er a Bureau of Public Safety comes with a mera el extensive background. Kmal betok a courses el ngilai el kirel a law enforcement me a cyber security. E dirrek el ngar er ngii a rechad a dirrek el mesaod el uaseng during er a se er a Tuesday el mla er ngii sel meeting el omter a rechad er a media, e ng mla er ngii a ikel questions el ngii a mlo diak el answer during that week. Me aki kmal, a lsekum ng mo er ngii a ngodech el information el kemam a sebecham el mei er a rechad er a TMC el kirel ngkaikid el beches el director er a Bureau of Public Safety, me a lechub e ng kirel a background er ngii, me a lechub e ng kirel a extensive work el ngii a mla remuul er a llechul me ng milengilt el mo director er a Bureau of Public Safety, e aki dirrek el mer tiang e ouchais er kemiu. A ta er a meang el chais a se er a May 3rd, e ng mle World Press Freedom Day. Me tirke el rokui el chad er a media a mlo dmak e celebrate er tia kid el World Press Freedom Day, e a mle guest speaker er tir a Johnson Toribiong. A kmal di mer tiang e kmal would like to wish a happy World Press Freedom Day el mo er tirke el rokui el chad er a media outlets el ngar er tia el beluu er a Belau. A ta er a meang el chais a se er a April 30, e sel domekedong er ngii el uaseng a Lingano Maisu a tilobed er a beluu er a Belau el tirkang a mo er a beluulechab, mo er a Guam, e mo er a Saipan, e a omerolir el mo er aika kid el beluu, e te dirrek el mo stop er aike el mekekerei el beluu er a chelsel a FSM. Se er a uchei er a letobed e ng mla er ngii a kekerei el ceremony el tir a rirellii er a Drop Off Bar and Grill. E se er a lengar sei a High Chief Reklai Bao Ngirmang a mle ask er tirka kid el, mle ask er a captain, el ngii a captain er tia kid el a Lingano Maisu, el ngii a Master Navigator Cesario Serralur. El mle ask er ngii me tirka kid el 11 el crew members er tir el uase sel letobed er a beluu er a Belau el lorael el bedul a Ngcheangel el mo er sel deepest part er a Palauan Trench, el outekangel me a bung el kmal meriid er a daob to commemorate er a departure er a kmal meketeket e kmal mle ungil navigator er a beluu er a Belau el Mister Kurt Ngiraked. Me tirka kid el crew members er tia kid el Maisu a ngar er ngii a rechad er a Micronesia, chad er a Merikel, me a rechad er a Siabal, e dirrek el ngar er ngii a tedei er tir el chad er a Saipan, me a one el chad er a beluulechab. Totaling er a 15 crews. Tirkang a se er a uchei er a lorael e a High Chief Reklai Bao Ngirmang a kmal milengedecheduch er tir, e mle encourage er tir el uase sel omorael el mong, e sel bo el ngar er ngii a meringel el tekoi el ngii a mo duubech er tia kid el omerolir, e bo el meklou a rengrir, and keep in mind el uaseng sel lebong e aike el rokui el tir a mo accomplish, e lluut el ngar er mei, e bo lsebechir el mo role model el mo er tirka kid el mekekerei el chad er chelecha el taem, e bo loustory aike kid el tir a miles, te riruul er a lengar sei, e a ltang e ng kuk sebechir el encourage er tirka kid el mekekerei el chad er a beluu er a Belau, me a mekekerei el chad er a FSM, or anywhere else, er a chelsel a beluulechad el dirrek el mo sorir el sail across the world. Condolences el mo er a family er a Martin Sokau el ngii a mlo smecher er a Idelisb. Ngkang me ngkang a ta er a kot el meduch el ousekool a yakiu er a chelsel a beluu er a Belau. Ngka a mle ta er tirke el first and nine el members er a Palau All Star Team el win er a game er a 1967. E a kemam a rechad er a TMC a kmal oumerang el uase a Mister Martin Sokau a mo er a Hall of Fame er a beluu er a Belau. Me ng kmal uaisei e on behalf er a TMC me a entire beluu er a Belau, e aki kmal, we give our condolences to a amazing baseball player. Not just that, ng dirrek el kmal mle betok a ulekou, luluuch ulekou er a Martin Sokau, e condolences to the family. Me a le uaisei, e aike kid a kuk mlo meang el chais el kemam a rechad er a TMC a mlo sebecham el oltobed er chelecha el sils, e payday er chelecha el sils, me a lsekum kom omdasu a mo tuobed er chelecha el weekend to enjoy the weekend, please drive safe and buckle up.